Servir ancienneté. Famille commande la prose morale. Membre de famille ponctue une phrase sociale. Rouge va droit et seul, légère, par la poésie de monde, vers l'ancienneté au lit, avant la scène chaude. Dans les coins il y a des fleurs, elle n'a pas peur. Rouge voit danser les rayons de soleil dans les branches. Des rubans volés régulièrement. Pétales rayonnent dans les côtés. Loup a montré la beauté du décor, il va droit à la maison du fond et s'habille pour la nuit. Attend la jeune tendreté après l'ancienneté. Fille va de fleur en fleur dans le rouge, elle a un bouquet pour ancienneté et du beurre. Elle arrive. Les yeux de bête habillée sont grands. Oreilles, mains et bouches impressionnent aussi. Il est au lit, remplaçant familial. Qui tremble? Il mange la fille du feu, puis chasseur taille loup avec ciseaux ou des ailes couteaux. Chasseur qui musique. Deux femmes sortent, chaperon met des pierres dans le centre de bête, sommeil cicatrise. Loup est tête fermée. Il fait un tout droit au réveil, il tombe droit dans la pierre, fleur de terre fermée. D'après le petit chaperon rouge. Forest. Little girl in red is loved by people who see her. Fiery velvet is a family gift. She wears fire only, soft fire, she advances. In schoolbook prose, G forgets a forest seen to honor seniority. Family commands the moral prose. Family members punctuate a social sentence. Red goes direct and alone, light, on the poetry of the world. Towards seniority in the bed, the hot scene ahead, there are flowers in corners. She is not afraid. Red sees the sun rays dance in the branches, ribbons regularly floated, petals shining on all sides. Wolf has shown the beauty of the scene. He goes straight to the house at the end, and gets dressed in the night tie, waits for the young tender after seniority. Girl goes from flower to flower in red. She has a bouquet for seniority and butter. She gets there. The eyes of benighted beast are big. Ears, hands, and mouth are awesome also. He's in bed, family replacement. Who is trembling? He gobbles up the fire girl. Then hunter cuts up wolf with scissors or with winged knives. Hunter who musics, two women come out. Riding Hood puts stones in the belly of beast, sealing sleep. Wolf is closed head, he gets straight up on waking. He falls straight into stone, closed earth flower. After Little Red Riding Hood, translated by Stephen Romer. 17. Bruit. Soir fait un feu. Jour s'efface, il a mélancolisé. Hommes et femmes trament joie et mouvement et une vie d'enfant dans les murs. Paradis est ailleurs, mais un enfant est du paradis dans l'idée. Vœu efficace dans la chambre ou la salle à parler. Enfant est là, idylle syllabe. Tom Pouce vit de ses membres, dont le cerveau. Mentalité est un membre. Enfant habite parfois l'oreille de bête et les oriente. Il ventriloque les bêtes. Il est aussi la voix du bruit. La cause de la peur d'humain mauvais. Ils vont loin dans l'effroi. Une voix habille le sol. Petit dôme dort sur paille ou dans coquille ancienne. Il vaut l'or de monde. Interdit de la danse légère des pas. Un destin de foire, par commandement. Il part. Habite malgré lui non le ventre de baleine ou requin, mais le ventre de vache privée de chandelle. Elle est une peau ample et circulaire qui a des évolutions lourdes. Il n'y a pas de bateau dans l'air. Vache sillonne la terre à sa manière. Baleine entre du matériel inconsciemment. Il a dormi dans le foin, d'un sommeil magnétique.
loin de noces mécaniques. Le jour a blanchi, la vache l'a pris dans l'estomac. Elle est son local de nuit, soleil est dehors, soleil impassibilité. Il donne chaleur principale et organe, il ventriloque la vache inconsciente, elle a la nuque circulaire, elle qui commence une curiosité. Elle est marionnette, accusée comme le rocher grec, vache et gloire inverse. Tom sort du local de la nuit, local de lumière et gants. Lou mange la circulaire et Tom avec. Lou est nouvelle maison provisoire d'un petit qui danse avec énergie. Il danse par attention. Elle fait du bruit, attention danse. Père se réveille, il ouvre l'estomac de Lou par ciseaux profanes au grand air enfant de caractère a fait du bruit. Il est serré contre des cœurs, il a traversé le vent, canal de ruine, appétit plus appétit, d'après Tom Pouce. Noise. Evening makes a fire, day fades, gone melancholy. Man and woman weave joy and movement, and the life of a child in the walls. Paradise is everywhere, but a child is of paradise as idea. Active wish in the bedroom, or the speaking room. Child is there, syllable, idle. Tom Thumb lives by his limbs, that is, the brain, mind is a limb. Child inhabits sometimes the ear of animals and steers them. He imitates them. He is also the voice of noise, spreading fear among the bad men. They flee in terror. A voice clothes the earth. Little man sleeps on straw or in an old shell. Worth the world's weight in gold, he is forbidden the light dance of steps. Destiny of a fairground freak, ordained thus, he leaves, and lives despite himself, not in the belly of whale or shark, but of a cow, uncandled. She provides an ample and circular cover, undergoing slow digestions. There are no flying boats. Cow plows the earth in her manner. Whale enters the material unconsciously. He has slept in the hay, a magnetic sleep, away from mechanical marriage rites. Day has whitened. The cow has taken him in her stomach. She is his night refuge. Sun is without, sun unfazable. It gives main heat and organs. It mimics the unconscious cow, she with her circular nape, she who triggers a curiosity, a puppet, a cue, like the Greek rock, cow is inverted glory. Tom leaves his night refuge, refuge of night and covering. Wolf eats in the round and gobbles Tom too. Wolf is the new provisional house of a little man who dances with energy. He dances out of attention. It makes a sound, attention dance. Father wakes up, open wolf's stomach, with profane scissors in the open. Child of character, he bawls. He is bound tight against hearts. He has traversed the wind, canal of ruins, hippity hoppity, after Tom Thumb, translated by Stephen Romer. 21. Réversibilité. En hiver, des flocons descendent comme des plumes d'oiseaux discrets. Femme à la fenêtre noire donne trois gouttes de sang à neige. C'est un coquelicot de soie aux pétales séparés. Elle a bientôt une enfant à trois couleurs. Une couleur lui donne son nom. Mère suivante est peuplée. Elle a un miroir qui dit si elle est singulière. Miroir à magique. L'enfant grandit, elle est comme le jour. L'interrogatoire du miroir crée de nouvelles couleurs dans le cœur de la mère suivante, jaune et vert. Cœur tangue dans le ventre, mère successive. Orgueil pousse en elle comme herbe sombre. Au loin dans la forêt, enfant comme le jour est laissé. Pompe animale